hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Shalom, baengh orn bun taux mbuo yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic yiem naaiv dienx taaih orqc. Naaiv norm leiz-baaix hmz doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv dienx taaih. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh korv-lienh yaac ceix fuqv mienh muoz-doic oc. Ih hnoi mbuo aengx borqv jienv Ging-Sou nyei waac. Ih hnoi nyei zunh doz waac se yiem E^fe^so 1 zaang 3 mingh taux 14 yiemc. Ih hnoi nyei hoc-dauh se oix gorngv taux kaux Ziouv Tin-Hungh ceix bun nyei en duqv njoux. Ei jienv E^fe^so 1 zaang 3 yiemc mingh taux 14 yiemc. Baulo duqv jiez gorn naaiv buonv E^fe^so fiev taux bun mbuo mangc taux Tin-Hungh nyei en. Tin-Hungh hnangv haaix nor hnamv mienh, Tin-Hungh hnangv haaix nor daav za'eix, liuz Tin-Hungh nyei hnamv bun taux dongh sienx ninh nyei mienh yiem Ziouv Yesu Giduc zoux kuv sic, yiem Yesu nyei maengc bun taux dauh dauh mienh dongh sienx kaux ninh duqv yietc liuz nyei maengc. Weic naaiv ih hnoi mbuo lomh nzoih caux jienv mangc gaax Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei fuqv bun taux lungh ndiev mienh se hnangv haaix. Se gorngv mbuo mienh muoz-doic haaix dauh maaih Ging-Sou mbienc nor, bun mbuo lomh nzoih koi yiem E^fe^so 1 zaang 3 yiemc mingh taux 14 yiemc. Se gorngv mbuo maaih mbienc nor, gunv koi daaih caux jienv lomh nzoih doqc. Mv baac se gorngv haaix dauh mv mbienc, weic zuqc zoux jienv gong fai ni, zaangv jienv cie fai ni, oix zuqc yangh jauv mingh ndeic fai ni orqc, fai zouv jienv lai-hnaangx fai ni orqc, yaac se mv benx haaix nyungc mienh muoz-doic, weic zuqc mbuo dauh dauh maaih gong oix zuqc zoux. Mv baac ndongc haaix mbuo muangx Ging-Sou nyei waac nyei ziangh hoc, muangx naaiv dienx taaih, tov Ziouv nyei Singx Lingh bun mbuo haih bieqc hnyouv yaac tengx mbuo nyei lingh wuonh henv faaux orqc. Yie oix doqc yiem 3 mingh taux 14 yiemc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Ceng mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei Die, Tin-Hungh, weic zuqc mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh, Tin-Hungh ziouc bun Singx Lingh ceix tin-dorngh nyei nyungc-nyungc fuqv bun mbuo. Yiem maiv gaengh zeix lungh zeix ndau wuov zanc, Tin-Hungh zungv ginv mbuo daaih, bun mbuo kaux Giduc benx ninh nyei mienh, yiem ninh nyei nza'hmien cing-nzengc, maiv lamh gorngv dorngx. 5 yiemc, Tin-Hungh hnamv mbuo, ziouc jaa-ndaangc dingc ziangx longc Yesu Giduc bun mbuo benx ninh nyei naamh nyouz. Naaiv se ei ninh ganh nyei za'eix yaac horpc ninh nyei hnyouv. Mbuo oix zuqc ceng Tin-Hungh weic ninh hlo haic nyei en, dongh ninh longc ninh nyei Dorn hnamv baeqc baeqc ceix bun mbuo nyei en. Mbuo kaux Giduc nyei nziaamv zuoqc mbuo nzuonx daaih, guangc mbuo nyei zuiz. Naaiv se Tin-Hungh hlo haic nyei en, dongh ninh ei ninh nyei cong-mengh caux ninh hiuv maanc sic camv-camv nyei ceix bun mbuo. Tin-Hungh bun mbuo hiuv duqv ninh jaa-ndaangc dingc longc Giduc zoux ziangx nyei za'eix, dongh maiv gaengh mbiaangx yaangh nyei za'eix. Ninh nyei za'eix se hnangv naaiv: Zuov dingc daaih nyei nyutc zeiv buangv, Tin-Hungh oix zorqv yietc zungv yiem tin-dorngh, yiem baamh gen nyei maanc muotc gapv jienv guei Giduc gunv. Yietc zungv sic cuotv daaih ei Tin-Hungh nyei za'eix, yaac ei ninh dingc ziangx. Tin-Hungh weic ninh ganh nyei za'eix ginv mbuo, bun mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh, benx ninh nyei mienh. Ninh hnangv naaiv zoux se ei ninh jaa-ndaangc dingc ziangx zoux. Weic naaiv, yie mbuo kaux Giduc zoux daauh baan maaih lamh hnamv nyei mienh, ziouc oix zuqc ceng Tin-Hungh nyei njang-laangh. 13 yiemc. Meih mbuo haiz zien leiz nyei doz wuov zanc, dongh bun meih mbuo duqv njoux nyei kuv fienx, meih mbuo yaac sienx Giduc aqv. Tin-Hungh ziouc ei ninh laengz nyei waac bun Singx Lingh meih mbuo hnangv nqaapv jienv yienx nor, bun cing meih mbuo benx ninh nyei mienh. 14 yiemc. Singx Lingh zoux hnangv dingc zinh dingc jienv mbuo, zuov ninh zuoqc nzengc ninh nyei mienh nzuonx, ziouc duqv Tin-Hungh laengz bun ninh nyei mienh siouc nyei jaa-dingh. Mbuo oix zuqc ceng ninh nyei njang-laangh. Bun mbuo lomh nzoih nziepc nzingc hnyouv daux gaux, tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx porv mengh naaiv yiemc Ging-Sou bun mbuo yietc zungv caux jienv lomh nzoih hoqc hiuv orqc. bun mbuo daux gaux oc. Ziouv aac, ih hnoi yie mbuo yiem naaiv weic oix hiuv naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv nyei Singx Lingh benx domh fin-saeng njaaux yaac dorh yie mbuo haih mengh baeqc haih bieqc hnyouv naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv ceix fuqv bun yie mbuo mv daan muangx nyei caux gorngv nyei zunh doz nyei mienh, lomh nzoih hoqc hiuv caux jienv bieqc hnyouv taux Ziouv oix njaaux yie mbuo nyei waac. Tov Ziouv nyei Singx Lingh gunv yaac dorh yie zunh naaiv deix Ging-Sou nyei waac, haih porv duqv mengh, haih gorngv daaih bun mienh muoz-doic haih hungh hec nyei bieqc hnyouv, yaac haih dorh daaih longc yiem ganh nyei maengc. O Ziouv aac, fih hnangv nyei tengx mienh muoz-doic dongh jorm hnyouv nyei muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz ih hnoi, dongh ninh mbuo ih zanc muangx jienv naaiv deix mienh muoz. Tov Ziouv nyei Singx Lingh dongz ninh mbuo nyei hnyouv, koi ninh mbuo nyei hnyouv gaengh. Tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx korv-lienh porv mengh bun ninh mbuo haih bieqc hnyouv taux Ziouv nyei zien leiz, tengx ninh mbuo haih bieqc hnyouv yaac mengh baeqc ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. O Ziouv aac, laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh oc. Ih hnoi yie mbuo yiem naaiv caux jienv hoqc hiuv, yie mbuo yiem naaiv weic oix koi hnyouv koi sin hnyouv lingh wuonh bun meih korv-lienh tengx yie mbuo haih mengh baeqc naaiv deix Ziouv nyei zien leiz. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh nyei zien leiz. Yie mbuo qiemx zuqc meih dorh yie mbuo ih hnoi naaiv. Laengz zingh oc. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo doqc liuz naaiv yiemc Ging-Sou za'gengh haiz benx longx haic nyei yietc douh Ging-Sou. Weic yie ganh nor za'gengh buatc taux Tin-Hungh nyei en yiem naaiv benx Tin-Hungh nyei fuqv bun taux mbuo. Kaux Tin-Hungh ceix bun nyei en duqv njoux. Mienh muoz-doic aac, mbuo maiv zeiz kaux mbuo zoux nyei kuv sic. Mbuo maiv zeiz kaux fiou gong-daqv fai zoux kuv sic duqv njoux. Mv baac mbuo duqv njoux se mbuo kaux Tin-Hungh nyei en hnangv. Weic naaiv mbuo bun nqoi benx buo norm hoc-dauh yiem ih hnoi oix gorngv. Da'yietv se Tin-Hungh ganh ginv mbuo weic ninh ganh. Naaiv se yiem da'3 mingh taux da'6 yiemc. Da'nyeic norm hoc-dauh se gorngv taux Tin-Hungh longc Giduc nyei nziaamv zuoqc mbuo nzuonx daaih. Yiem da'7 yiemc mingh taux 12 yiemc. Naaiv benx da'nyeic norm hoc-dauh se Tin-Hungh longc Giduc nyei nziaamv zuoqc mbuo nzuonx daaih. Da'faam norm hoc-dauh setv mueiz se gorngv taux Tin-Hungh longc Singx Lingh hnangv dingc zinh nor dingc jienv mbuo nyei mienh, hnangv dingc zinh nor dingc jienv sienx nyei mienh. Yiem 13 mingh taux 14 yiemc, benx da'faam norm hoc-dauh gorngv Tin-Hungh longc Singx Lingh hnangv dingc zinh dingc jienv sienx nyei mienh. Mbuo nzuonx daaih mangc taux da'yietv norm hoc-dauh, Tin-Hungh ganh hnangv haaix nor ginv mbuo weic ninh ganh. Yiem da'3 yiemc mingh taux da'6 yiemc, Ging-Sou gorngv yiem da'3 yiemc, ceng mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei Die, Tin-Hungh. Naaiv se mbuo gorngv taux ceng Tin-Hungh oc. Baulo gorngv ceng Tin-Hungh, weic zuqc ninh caux Giduc juangc maengc ziangh, Tin-Hungh ziouc bun Singx Lingh ceix tin-dorngh nyei nyungc-nyungc fuqv bun mbuo. Mienh muoz-doic, Baulo fiev, Tin-Hungh longc Baulo fiev gorngv weic zuqc mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh, Tin-Hungh ziouc bun Singx Lingh ceix tin-dorngh nyei nyungc-nyungc fuqv bun mbuo. Maaih haaix nyungc eix leiz? Weic zuqc meih caux yie sienx Yesu nor hnangv haaix nor, Tin-Hungh oix longc Singx Lingh, bun Singx Lingh ceix tin-dorngh nyei nyungc-nyungc fuqv. Tin-dorngh maaih haaix nyungc fuqv, mienh muoz-doic hiuv duqv nyei fai? O, camv haic nyei fuqv buangv nzengc yiem tin-dorngh. Nyungc-nyungc fuqv longx nyei se yiem tin-dorngh daaih. Yiem guangc tin-dorngh daaih mbuo maiv hiuv duqv maaih fuqv ndongc haaix camv. Mv baac dongh mbuo hiuv duqv nyei fuqv se da'yietv nyungc fuqv dongh mbuo duqv se mbuo duqv korv-lienh guangc mbuo nyei zuiz. Tin-Hungh maiv longc mbuo nyei zuiz guangc mbuo nyei zuiz, njoux mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv benx yietc nyungc fuqv longx haic nyei fuqv. Mienh muoz-doic aac, aengx maaih ziex nyungc fuqv dongh oix bun taux mbuo, dongh Tin-Hungh ziux goux jienv mbuo nyei ziangh maengc yiem naaiv baamh gen zuqc seix zuqc ging borqc, Tin-Hungh ganh njoux korv-lienh mbuo. Naaiv benx Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei fuqv. Mv baac gauh longc jienv jiex nyei fuqv se meih caux yie duqv yietc liuz nyei ziangh maengc, meih caux yie duqv Tin-Hungh guangc zuiz. Naaiv se Tin-Hungh nyei fuqv yiem tin-dorngh daaih. Ging-Sou yiem da'4 yiemc gorngv haaix nor? Yiem maiv gaengh zeix lungh zeix ndau wuov zanc, Tin-Hungh zungv ginv mbuo daaih bun mbuo kaux Giduc benx ninh nyei mienh, yiem ninh nyei nza'hmien cing-nzengc, maiv lamh gorngv dorngc. Mienh muoz-doic, maiv gaengh zeix lungh zeix ndau wuov zanc, Tin-Hungh zungv ginv mbuo daaih, bun cing gorngv ndaangc Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau, ndaangc maaih naaiv baamh gen, Tin-Hungh zungv ginv ndaangc, funx ndaangc gorngv oix zeix mbuo daaih. Yiem maiv gaengh zeix lungh zeix ndau, Tin-Hungh ginv mbuo ndaangc. Bun cing gorngv hnangv naaic se gorngv mbuo duqv cuotv seix yiem naaiv baamh gen, mbuo duqv zoix yungz daaih sienx Yesu, naaiv se benx Tin-Hungh nyei za'eix duqv jaa-ndaangc ginv ziangx mi'aqv. Tin-Hungh hiuv mi'aqv meih nyei maengc, hiuv yie nyei maengc. Mv zeiz caqv-bouc, mv baac benx Tin-Hungh ginv. Tin-Hungh ginv mbuo benx ninh nyei cing-nzengc mienh. Ging-Sou nor gorngv, Tin-Hungh zungv ginv mbuo daaih bun mbuo kaux Giduc benx ninh nyei mienh yiem ninh nyei nza'hmien cing-nzengc. Maiv lamh gorngv dorngc. Mienh muoz-doic, Tin-Hungh ginv meih, ginv yie weic benx ninh nyei mienh. Ninh nyei mienh se benx cing-nzengc nyei mienh, zuangv ninh, hnangv ninh, zoux cing-nzengc. Naaiv se Ziouv jaa-ndaangc ginv. Tin-Hungh jaa-ndaangc longc Giduc bun mbuo benx ninh nyei naamh nyouz. Da'hmz yiemc Ging-Sou gorngv haaix nor, Tin-Hungh hnamv mbuo ziouc jaa-ndaangc dingc ziangx longc Giduc bun mbuo benx ninh nyei naamh nyouz, se ei ninh ganh nyei za'eix yaac horpc ninh nyei hnyouv. Mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh jaa-ndaangc longc Yesu, bun cing gorngv Tin-Hungh mbenc Ziouv Yesu daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax weic njoux mbuo, bun mbuo benx ninh nyei naamh nyouz. Weic zuqc Tin-Hungh hiuv gorngv meih caux yie maiv haih mingh tin-dorngh ei mbuo zoux nyei kuv sic, maiv haih benx cing-nzengc nyei mienh, weic zuqc mbuo maaih zuiz. Mv baac Tin-Hungh jaa-ndaangc dingc ziangx bun Giduc fai Yesu njiec naaiv baamh gen daic div mbuo nyei zuiz, liuz bun mbuo benx ninh nyei naamh nyouz. Naaiv benx Tin-Hungh dingc daaih. Tin-Hungh ganh ginv mbuo. Mienh muoz-doic, meih sienx nyei fai? Tin-Hungh ganh ginv meih daaih hiuv duqv Tin-Hungh. Tin-Hungh ganh korv-lienh bun meih duqv sienx Tin-Hungh. Naaiv benx Tin-Hungh nyei hnamv, benx Tin-Hungh nyei en. Benx Tin-Hungh nyei en, mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo horpc zuqc taaih, horpc zuqc maaih maengc puix dongh Tin-Hungh ginv mbuo daaih. Mienh muoz-doic aac, se gorngv meih duqv haiz naaiv deix kuv fienx ih hnoi, meih zuqc hiuv dingc gorngv Tin-Hungh ginv meih daaih. Mv benx caqv-bouc, maiv zeiz caqv-bouc dongh meih haiz naaiv deix kuv fienx, maiv zeiz caqv-bouc dongh meih muangx haiz mienh zunh kuv fienx. Se gorngv meih haiz naaiv deix kuv fienx, bun cing Tin-Hungh ginv meih, bun cing Tin-Hungh oix meih zoix yungz daaih, bun cing Tin-Hungh oix tengx oix njoux meih. Mv baac se gorngv meih ganh ngaengc, meih maiv kangv sienx Yesu, meih ngaengc Ziouv nyei kuv fienx aqv, meih oix zuqc ndaam-dorng. Tin-Hungh hnamv meih, ginv meih, mv baac se gorngv meih maiv zipv Tin-Hungh nyei hnamv, maiv zipv Tin-Hungh nyei ginv, meih ziouc ndaam-dorng meih ginv nyei jauv. Taux setv mueiz meih oix zuqc dingc zuiz, weic zuqc Tin-Hungh ginv mi'aqv, mv baac meih hnangv nor maiv kangv laengz zipv Tin-Hungh nyei en. Hnamv nyei mienh muoz-doic, oix zuqc ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Da'luoqc yiemc Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, mbuo oix zuqc ceng Tin-Hungh weic ninh hlo haic nyei en, dongh ninh longc ninh nyei Dorn hnamv baeqc baeqc ceix bun mbuo nyei en. Tin-Hungh nyei en za'gengh hlo haic, baeqc baeqc bun nyei en. Meih mv zuqc bietv, mv zuqc maaiz, maiv zuqc njiec zinh, maiv zuqc njiec qaqv, maiv zuqc zoux haaix nyungc, cuotv liuz koi hnyouv zipv Yesu, sienx kaux ninh hnangv. Naaiv se benx Ziouv nyei en. Zinh nyaanh mv zuqc maaiz. Zinh nyaanh maaih mbu'ziex yaac maaiz maiv ndutv Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en. Mv baac naaiv se Ziouv baeqc baeqc bun nyei. Meih koi hnyouv zipv, meih ziouc duqv. Meih laengz nyiemc Yesu benx meih nyei Njoux Ziouv, Yesu yaac benx meih nyei Njoux Ziouv. Meih nyiemc meih nyei zuiz bun Tin-Hungh tengx guangc nqoi, Tin-Hungh yaac guangc nqoi meih nyei zuiz. Naaiv se benx Ziouv nyei en, dongh Ziouv baeqc baeqc bun meih caux yie. Naaiv benx hlo haic nyei en, mv zeiz benx ba'tong nyei en, benx hlo haic yiem Yesu nyei maengc. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi meih hiuv nyei fai gorngv Tin-Hungh ginv meih benx ninh nyei naamh nyouz? Tin-Hungh ginv meih, oix meih zoix yungz daaih, oix meih goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, oix meih guangc nzengc meih zoux nyei zuiz, benx cing-nzengc nyei mienh. Meih a'hneiv nyei fai? Aa^ndam zoux dorngc zuiz, maiv haih nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Weic naaiv, naaiv nyungc zuiz paanx taux lungh ndiev dauh dauh mienh. Mbuo baamh mienh cuotv seix daaih cingx daaih maiv haih njoux ganh. Yiem Saadaan nyei buoz-ndiev gunv jienv, mbuo maiv haih ginv daaih lorz Tin-Hungh, maiv haih maaih qaqv haih gan Tin-Hungh. Mv baac Tin-Hungh biux mengh Tin-Hungh nyei hnamv, biux mengh Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo. Ndaangc mbuo cuotv seix, Tin-Hungh ganh ginv meih, ginv yie, ginv mbuo daaih weic da'nyeic norm hoc-dauh se longc Giduc nyei nziaamv zuoqc mbuo nzuonx daaih. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv yiem da'cietv yiemc mingh taux 12 yiemc, Tin-Hungh longc Giduc nyei nziaamv zuoqc mbuo nzuonx daaih. Da'7 yiemc Ging-Sou gorngv mbuo kaux Giduc nyei nziaamv zuoqc mbuo nzuonx daaih guangc mbuo nyei zuiz. Naaiv se Tin-Hungh hlo haic nyei en, dongh ninh ei ninh nyei cong-mengh caux ninh hiuv maanc sic camv-camv nyei ceix bun mbuo. Tin-Hungh bun mbuo hiuv duqv ninh jaa-ndaangc longc, dingc longc Giduc zoux ziangx nyei za'eix, dongh maiv gaengh mbiaangx yangh nyei za'eix. Ninh nyei za'eix se hnangv naaiv: Zuov dingc daaih nyei nyutc zeiv buangv, Tin-Hungh oix zorqv yietc zungv yiem tin-dorngh yiem baamh gen nyei maanc muotc gapv jienv guei Giduc gunv. Yietc zungv sic cuotv daaih ei Tin-Hungh nyei za'eix, yaac ei ninh dingc ziangx. Tin-Hungh bun ninh ganh nyei za'eix ginv mbuo, bun mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh benx ninh nyei mienh. Ninh hnangv naaiv zoux se ei ninh jaa-ndaangc dingc ziangx zoux. Weic naaiv yie mbuo kaux Giduc zoux dauh baan maaih lamh hnamv nyei mienh, ziouc oix zuqc ceng Tin-Hungh nyei njang-laangc. Baulo gorngv ninh benx dauh baan kaux Giduc maaih lamh hnamv. Weic naaiv ninh mbuo hiuv duqv Ziouv Yesu maaih lamh hnamv liuz, aengx zunh naaiv kuv fienx mingh taux ganh fingx mienh, da'nyeic baan da'faam baan aengx bieqc daaih taux Tin-Hungh nyei en. Mbuo Iu-Mienh maiv hiuv duqv benx haaix baan aqv, mv baac mbuo benx yietc baan dongh Tin-Hungh nyei en daaih taux mbuo Iu-Mienh. Ih zanc mbuo duqv muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx, ih zanc mbuo haiz Ziouv nyei zien leiz yiem naaiv dienx taaih fai yiem haaix norm dorngx yaac duqv, dongh mbuo duqv zipv Ziouv nyei fuqv, Ziouv nyei en. Naaiv se benx Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo. Tin-Hungh longc Giduc nyei nziaamv zuoqc mbuo nzuonx daaih. Tin-Hungh ganh ziepc zuoqv, Tin-Hungh ganh njoux mbuo. Maiv zeiz mbuo kaux zoux kuv sic nyei jauv, maiv zeiz meih njoux meih ganh, maiv zeiz yie njoux yie ganh, mienh muoz-doic aac. Tin-Hungh longc Yesu nyei nziaamv zuoqc mbuo nzuonx daaih. Ging-Sou gorngv, mbuo kaux Giduc nyei nziaamv zuoqc mbuo nzuonx daaih guangc mbuo nyei zuiz. Naaiv se Tin-Hungh hlo haic nyei en. Da'7 yiemc, guangc mbuo nyei zuiz naaiv hlo haic nyei en. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Tin-Hungh longc Yesu guangc mbuo nyei zuiz. Se gorngv maiv maaih Ziouv Yesu nor, maiv haih guangc zuiz. Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax weic nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz, benx Tin-Hungh nyei ba'gi yungh, dongh siev maengc fiqv tengx mbuo fiqv zuiz nyei eix leiz. Weic naaiv mbuo baamh mienh leih go Tin-Hungh maaih zuiz oix zuqc ndortv deic nyuoqc, mv baac Yesu daic div mbuo nyei zuiz. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo maiv kaux Ziouv Yesu, mbuo zuqc ndaam-dorng mbuo zoux nyei zuiz. Mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo maaih zuiz camv buangv nzengc. Maiv gunv mbuo caux bouc zuiz nyei zuiz fai ni, mbuo baac baac zoux nyei zuiz fai ni, yietc zungv taux setv mueiz Ziouv Yesu oix mbenc hnangv dingc jien nyei dingc mbuo nyei zuiz. Mv baac se gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz bun Tin-Hungh liuz, taux setv mueiz mbuo maiv zuqc ndaam-dorng mbuo zoux nyei zuiz weic zuqc Yesu tengx mbuo ndaam nzengc. Mv baac se gorngv mbuo caux siou jienv mbuo maiv kangv nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, mbuo maiv kangv sienx Yesu nor, taux setv mueiz nyei hnoi-nyieqc mbuo mouz laanh mienh oix zuqc dingc zuiz ndortv deic nyuoqc. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, Tin-Hungh longc Giduc nyei nziaamv zuoqc mbuo nzuonx daaih, guangc mbuo nyei zuiz. Ninh jaa-ndaangc dingc ziangx nyei za'eix longc Giduc njoux mbuo. Ninh ginv mbuo weic caux Giduc juangc maengc ziangh. Naaiv se bun mbuo maaih lamh hnamv, mienh muoz-doic. Tin-Hungh longc Yesu nyei nziaamv tengx meih, zuoqc meih nzuonx daaih. Meih a'hneiv fungx meih nyei maengc bun Tin-Hungh fai? Meih a'hneiv sienx Yesu nyei fai? Se gorngv meih maiv gaengh sienx, ih hnoi meih benx daauh nzunc dongh muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx nor, mienh muoz-doic, yie oix mbuox meih gorngv, Yesu hnamv meih. Yesu nyei nziaamv oix zuoqc meih nzuonx daaih. Yiem meih ganh dingc hnyouv, yiem meih ganh ginv. Se gorngv meih a'hneiv bun Yesu tengx meih nor, meih ziouc duqv Tin-Hungh tengx meih, ziouc duqv Yesu nzaaux nzengc meih nyei zuiz. Mv baac se gorngv meih maiv kangv sienx nor, se yiem meih ganh dingc hnyouv. Meih oix zuqc ndaam-dorng dongh meih dingc hnyouv nyei jauv. Naaiv se Ging-Sou nyei waac. Da'yietv, Tin-Hungh jaa-ndaangc ginv meih, ginv mbuo lungh ndiev mienh. Liuz Tin-Hungh longc Giduc nyei nziaamv zuoqc mbuo nzuonx daaih. Setv mueiz da'faam mbuo buatc taux Tin-Hungh yaac longc Singx Lingh hnangv dingc zinh dingh jienv mbuo nyei maengc. Yiem 13 yiemc mingh taux 14 yiemc Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, meih mbuo haiz jiex zien leiz nyei doz wuov zanc, dongh bun meih mbuo duqv njoux nyei kuv fienx. Mbuo haiz nyei doz nyei kuv fienx se dongh naaiv, mienh muoz-doic. Mbuo haiz jiex kuv fienx, kuv fienx se bun mbuo duqv njoux. Meih mbuo yaac sienx Giduc aqv. Tin-Hungh ziouc ei ninh laengz nyei waac bun Singx Lingh meih mbuo hnangv nqaapv jienv yienx nor, bun cing meih mbuo benx ninh nyei mienh. Haiz liuz ziouc sienx Giduc aqv, ziouc eix leiz goiv hnyouv sienx nor. Haaix dauh haiz liuz Ziouv nyei kuv fienx, haaix dauh sienx Yesu liuz nor, Tin-Hungh bun Singx Lingh wuov dauh mienh nyei maengc. Singx Lingh zoux nyei gong se hnangv haaix? Singx Lingh yiem 14 yiemc gorngv, Singx Lingh zoux hnangv dingc zinh dingc jienv mbuoqc, zuov ninh zuoqc nzengc ninh nyei mienh nzuonx, ziouc duqv Tin-Hungh laengz bun ninh nyei mienh siouc nyei jaa-dingh. Mbuo oix zuqc ceng ninh nyei njang-laangc, mienh muoz-doic. Tin-Hungh longc Singx Lingh hnangv dingc zinh dingc jienv mbuoqc, hnangv nqaapv yienx yiem mbuo nyei maengc. Eix leiz bun cing Singx Lingh se hnangv nqaapv yienx laengz nyiemc mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh, dingc jienv mbuo nyei maengc benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Taux Yesu aengx daaih nyei hnoi, mbuo duqv nzuonx mingh caux ninh yiem. Mbuo gorngv taux dingc zinh nyei jauv. Ih jaax hnoi mbuo lungh ndiev mienh fih hnangv. Se gorngv mbuo oix maaiz haaix nyungc, mv baac mbuo maaiz maiv gaengh ndutv, mbuo oix zorqv nyaanh dingc jienv ndaangc, dingc deix liuz benx mbuo nyei. Liuz daaih dieh hnoi mbuo maaih nyaanh gaux mbuo aengx daaih zorqv bun nzoih nor, duqv nzuonx daaih benx mbuo nyei. Mbuo dingc jienv nyei ziangh hoc nor, ganh dauh yaac maaiz maiv duqv weic zuqc benx mbuo nyei mi'aqv. Zeiz nyei fai? Mbuo siou jienv dingc jienv nyei nor, mbuo zuqc benx mbuo nyei buonc. Taux ziangh hoc mbuo aengx nzuonx daaih bun wuov deix nzuonx daaih zipv dongh mbuo dingc daaih nyei. Mienh muoz-doic, Tin-Hungh fih hnangv. Singx Lingh, Tin-Hungh bun Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv zoix yungz daaih nor, Tin-Hungh nyei Singx Lingh dingc jienv mbuo se hnangv, hnangv mbuo dingc zinh nyei. Tin-Hungh dingc jienv mbuo benx ninh nyei mi'aqv. Hnangv naaic taux Yesu aengx daaih nor, Yesu aengx siou mbuo nzuonx mingh lorz Tin-Hungh. Naaiv se dingc zinh nyei eix leiz, fai nqaapv jienv yienx. Gorngv taux nqaapv yienx, hnangv loz-hnoi hungh jaa, mbuo buatc taux jangx zuqc faix nyei ziangh hoc, haaix zungh ndiangx nzueic nyei, longx nyei, buatc kuh goix nyei, maaih jaax-zinh nyei, se gorngv mbuo mingh mangc ndiangx-gorn buatc maaih hungh jaa nyei yienx nqaapv jienv nor, hnangv nor, bun cing gorngv haaix zungh ndiangx goix maiv duqv oc. Bun cing gorngv naaic se benx hungh jaa nyei ndiangx, meih maiv leiz goix weic benx hungh jaa nyei yienx nqaapv jienv nor, naaic se benx hungh jaa mi'aqv. Fai mbuo Iu-Mienh mingh ndau sau lomc zeiz nyei fai? Buatc zungh ndiangx longx nyei yaauc nyei, mv buatc maiv gaengh maiv maaih hnyouv yienx, maiv maaih haaix dauh mbiuv zeiz aqv. Mbuo mingh taux ndaangc buatc ndaangc nor, mbuo zuqc hnangv nor nqen ndiangx mbiuv jienv. Maaih jangx-nguaaz fai mbuo nqen hnangv haaix yaac duqv nqen mbiuv jienv. Liuz naaiv se gorngv mbuo mbiuv ziangx liuz, dinh hnoi mbuo nzuonx mingh maaih qangx mbuo nzuonx daaih goix zeiz aqv, weic zuqc mbuo mbiuv mi'aqv. Fai mbuo mingh saa lomc mbuo buatc zungh ndiangx yaauc nyei, oix mingh mbiuv nor, mv baac buatc mienh mbiuv jienv nor, hnangv nor, nor mbuo hiuv duqv gorngv naaic maaih mienh mbiuv mi'aqv, maaih mienh nqaapv jienv yienx fai dingc ziangx mi'aqv. Nor mbuo zuqc daaih hnangv nor, mbu'tong mbuo aengx mbuo mv goix aqv. Mbuo maaih leiz gorngv ganh dauh buatc mi'aqv, ninh mbuo mbiuv ziangx mi'aqv. Zeiz nyei fai? Nqaapv jienv yienx, Singx Lingh nqaapv jienv yienx mbuo nyei maengc bun cing gorngv, se gorngv meih zoix yungz daaih, se gorngv meih goiv hnyouv sienx Yesu, Singx Lingh bieqc daaih yiem meih hnyouv zoux gong. Singx Lingh nqaapv jienv yienx, dingc jienv zinh, bun cing meih nyei maengc, meih nyei lingh wuonh benx Tin-Hungh nyei, mv zeiz benx maaih ganh nyei mi'aqv. Liuz taux Yesu aengx daaih nyei da'nyeic nzunc nor, Yesu daaih zipv meih nyei sin lingh wuonh, goiv yienc meih nyei sin, zipv meih nyei lingh wuonh nzuonx mingh lorz Tin-Hungh, caux Tin-Hungh yiem gu'nguaaic tin-dorngh, weic zuqc Tin-Hungh nyei Singx Lingh dingc ziangx. Mienh muoz-doic aac, meih se hnamv mangc gaax, ih hnoi Tin-Hungh nyei Singx Lingh dingc jienv meih nyei maengc nyei fai? Tin-Hungh nyei Singx Lingh fai Singx Lingh duqv nqaapv jienv yienx yiem meih nyei maengc nyei fai? Meih hiuv duqv dingc fai ih hnoi se gorngv Yesu daaih, meih duqv mingh tin-dorngh caux Tin-Hungh yiem gu'nguaaic tin-dorngh? Se gorngv Singx Lingh nqaapv jienv yienx nyei mienh hiuv duqv dingc gorngv taux ninh jiex seix naaiv baamh gen, Tin-Hungh, ninh duqv nzuonx mingh caux Tin-Hungh yiem gu'nguaaic tin-dorngh, fai gorngv Tin-Hungh daaih nyei ziangh hoc, ninh yaac duqv nzuonx mingh caux Tin-Hungh yiem gu'nguaaic tin-dorngh. Naaiv se Singx Lingh zoux nyei gong, mienh muoz-doic. Weic naaiv se gorngv mbuo maiv hiuv dingc taux naaiv deix jauv, bun cing mbuo oix zuqc mangc, aengx zaah mangc taux mbuo nyei gorn-ndoqv, zaah mangc taux mbuo nyei sienx fim gorngv mbuo sienx nyei jauv za'gengh hnangv haaix, fai maaih haaix nyungc zuiz dongh mbuo corc maiv gaengh guangc. Mbuo oix zuqc tov Singx Lingh, tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh longc Yesu nyei nziaamv zuoqc mbuo nzuonx daaih. Hnangv Ging-Sou gorngv, longc Ziouv Yesu nyei nziaamv guangc mbuo nyei zuiz, zuoqc mbuo nzuonx daaih. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi maaih haaix dauh oix zoix yungz daaih nyei fai? Ih hnoi maaih haaix dauh dongh maiv gaengh sienx Yesu liuz, benx daauh nzunc dongh meih haiz naaiv deix Ziouv nyei kuv fienx liuz meih oix sienx Yesu maaih nyei fai? Se gorngv maaih nor, meih gunv caux Tin-Hungh gorngv waac. Meih yiem meih nyei hnyouv mbuox Tin-Hungh, liuz hitv dangh yie oix daux gaux weic meih. Se gorngv meih maiv gaengh zoix yungz daaih, Se gorngv meih maiv gaengh sienx Yesu nor, ih hnoi se benx duqv njoux nyei hnoi. Ih hnoi se dongh Tin-Hungh oix tengx meih, oix korv-lienh meih nyei hnoi. Tin-Hungh ginv meih daaih lauh aqv. Tin-Hungh oix meih hiuv duqv ninh. Tin-Hungh oix longc Yesu nyei nziaamv weic zuoqc meih nzuonx daaih, oix guangc meih nyei zuiz. Tin-Hungh oix bun Singx Lingh dingc meih nyei maengc, tengx meih, korv-lienh meih, nzaaux nzengc meih nyei zuiz, guangc meih nyei maengc, meih nyei loz-maengc, bun meih maaih siang-zoix yungz daaih maaih siang-ziangh maengc. Liuz bun Singx Lingh yiem jienv meih nyei hnyouv, hnangv dingc zinh, hnangv nqaapv jienv yienx bun meih taux Yesu aengx daaih nyei hnoi. Mienh muoz-doic, meih a'hneiv nyei fai bun Tin-Hungh hnangv naaiv zoux yiem meih nyei maengc? Ei jienv naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Se gorngv a'hneiv nor, meih gunv daux gaux yiem meih nyei hnyouv, liuz daaih yie daux gaux weic meih. Dongh mienh muoz-doic dongh sienx Tin-Hungh daaih lauh, leih go Tin-Hungh, ih hnoi tov Tin-Hungh tengx korv-lienh, bun meih aengx nzuonx daaih taux Ziouv nyei zien leiz. Ih hnoi bun meih aengx nzuonx daaih lorz Tin-Hungh nyei waac, aengx bun Singx Lingh zoux gong yiem meih nyei hnyouv, bun Singx Lingh tengx meih, korv-lienh meih, tengx meih haih yangh horpc Tin-Hungh nyei jauv. O zien hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se Tin-Hungh nyei waac, naaiv se Ziouv Tin-Hungh oix meih ei jienv naaiv deix Ging-Sou nyei waac zoux, bun mbuo nziepc nzingx hnyouv longc diqv dien ziangh hoc caux Tin-Hungh gorngv waac, yaac daux gaux caux Tin-Hungh oc. Yie lengc jeiv daux gaux weic dongh oix sienx Tin-Hungh nyei mienh, bun mbuo nziepc nzingx hnyouv lomh nzoih daux gaux. Ziouv aac, ih hnoi yie mbuo muangx haiz naaiv deix zien leiz, yie mbuo kaux Tin-Hungh nyei en duqv njoux hnangv, weic zuqc meih ginv yie mbuo daaih, bun yie mbuo kaux Yesu Giduc nyei nziaamv nzaaux nzengc yie mbuo nyei zuiz, zuoqc yie mbuo nzuonx daaih benx meih nyei naamh nyouz. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh, longc Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo nyei hnyouv, hnangv dingc zinh dingc jienv yie mbuo nyei maengc, dingc jienv yie mbuo nyei lingh wuonh. Tov Ziouv nzaaux nzengc guangc zuiz bun yie mbuo zoux daaih nyei yietc zungv. Tov Ziouv muangx haiz yie mbuo mienh muoz-doic ih hnoi, dongh ninh mbuo muangx haiz naaiv deix kuv fienx, haaix dauh dongh ninh mbuo oix goiv hnyouv sienx Yesu, Ziouv aac, tov meih nyei Singx Lingh caux ninh mbuo gorngv waac, muangx ninh mbuo daux gaux nyei waac. Tov meih guangc zuiz bun ninh mbuo, fioux ninh mbuo, nzaaux ninh mbuo cing-nzengc daaih. Dongh sienx liuz nyei mienh, tov Ziouv korv-lienh bun ninh mbuo aengx sienx wuonv jienv faaux, wuonv henv jienv mingh. O Ziouv aac, tov meih korv-lienh oc. Yie mbuo kaux meih nyei en, kaux meih nyei hnamv, kaux Ziouv Yesu nyei nziaamv, kaux Singx Lingh tengx yie mbuo, dorh yie mbuo nyei ziangh maengc. Ziouv ganh korv-lienh yaac ginv yie mbuo Iu-Mienh, dongh ih hnoi muangx haiz naaiv deix kuv fienx mv zeiz caqv-bouc, mv baac benx Tin-Hungh nyei za'eix, dongh Ziouv oix tengx yie mbuo. O Ziouv aac, tov meih korv-lienh tengx yie mbuo yietc zungv ih hnoi dongh muangx naaiv deix Ziouv nyei kuv fienx, bun ninh mbuo za'gengh maaih maengc caux Ziouv juangc maengc ziangh, duqv Ziouv Tin-Hungh korv-lienh, ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic. Yie mbuo hnangv naaiv laengz zingh meih oc. Naaiv benx meih nyei en, benx meih nyei hnamv bun taux yie mbuo. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh zoux gong bun yie mbuo hiuv duqv oix zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv nyei en, Ziouv nyei fuqv bun taux yie mbuo ih hnoi naaiv. Laengz zingh meih oc. Ziouv aac, yie hnangv naaiv kaux sienx fim daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic aac, tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv. Se gorngv meih ih hnoi goiv hnyouv sienx nor, meih hiuv dingc gorngv meih duqv yietc liuz nyei maengc. Tov Ziouv ganh korv-lienh yaac ceix fuqv mienh muoz-doic oc, bun mbuo aengx hlo faaux yiem sienx fim. Dinh hnoi mbuo aengx nzuonx daaih borqv jienv yiem naaiv aengx mangc mingh wuov douc. Ih hnoi gorngv nzengc mbuoqc naaiv. Laengz zingh yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic. Tov Ziouv caux dongh yiem. Baengh orn. Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuoqc naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai Muang, Youz Siang Hauv, 27, Bienh Maac, 5万.